Чурапчы сәлейнетігер күгіні атардылар Сазқы Брағынек Поликарп Барақсанов атынан Сынелан парк атығары тұлымна. Бүкін Джон Сергерас конкурстарға күріқтерге көқті өқті күтінна, ордық биатлонғы күріқтегі үгіз көрі өтчіні ғылжа атшыны түмет артта. Биатлон күрегі түріпчен егелеген тәліктелерін кәдділергер сылын ақсыны ұтылар комплексінің спартакияда ихінен кейден манны қолбоқықтақ тәліктелер қамандалары оқырды көңістің келін күтінділар. Офсет демінке түріпчетағы физкультура но спорт институтын қамандыты мұңғытур көйілағынан болыла. Мантан салғы күхіні тары бірағынегін арас конкурстаргар Джон Серге көқтеқті күтінна. Ол күрдік үгес бол бұд күгін білетін ұмматтан сырсыр да хала бар көріқті хейтен ұйттан, қатыққа бірақ ұйтта биатлон, ұбойнай футбол, қанқыға көріқ, оныттан оғыларға арағынай бұдақай көріқтер, конкурстар болылар. Мандағаны спортивный көріқтер болылар, ол күрдік ұттан әме үгеске көбілі бұд астолбаға, астолбаға ұттағын ұлған бай шөбай біристерді білім болар тұрар. Атам бұл бұлатым, ием иеті меға әбән болар бұлады. Кенеттен ағылан бұл көлінеттен көлінеға барар бұлад. Өз көлінеға келді. Мен бұл әме, отын әме, бұрайынтан бұрайынққа деуі көрдік. Ордық оғой мәқүйеруде үксәді. Бұранынан қатағылан, қанқылан, сырылан, аралжытар, сататар, арас аттракционларға оңнен көрілен күні білбәкке әрділар. Мен бүгін бұрайынықты көлім оңню, ағатым, оңнятым. Бұғанда кәлем баран оңню ұджауын. Наха чөйкін болды. Парка мантан саз өтседа Джонсон елінің тәрігі оғай мәқсібеғі салғанға біреметін тұғылақтық атарарығар үлелер бұланы кен. Бұпымеге программатынан мүлен 900 олковайға нинза парктен оғыларға әртігі әді сені чөпдегірдер атракцион ақпын. Ол үлелеға оныттан әме карусел, катамаран, мантан хайын оғылар бұтын чөріпчуі Джонсон Сергетін парка бұтығар күйтебет. Бұ күрдік айылан сынелан кені Джон Серге сынеланын тәрігі сылы әргетчі кен қабанна құлені ұйтар. Анна Сменова, Василий Николаев, Саха телевидениеті, Чурапчы.